Halleluiah. Shalom. Shalom. Amen. Amen. ဒီနေ့မှာ မိသားစုတွေကို ပြန်လည်ဆုံတွေ့ခွင့်ရလို့ ဝမ်းသာတယ်။ Yeah. Hello, check. Hello, check. Innkuanpihte tawh kimu kik i hih manin ah nakpi-in lungdam ung. ဒီနေ့ praise and worship ကိုးကွယ်နေတဲ့အချိန်မှာ တကယ်ဘုရား မျက်မှောက်တော်ကို ခံစားရတယ်။ Biakpiakna i neihna sungah Pasian ompihna ka thei mahmah uh hi. Amen. ဘာကြောင့်လဲ ဘုရားရဲ့ မျက်မှောက်တော်ရှိတဲ့နေရာမှာ လွတ်ခြင်းခွင့်ရရှိတာဖြစ်တယ်။ Pasian omna ah suahtakna om hi. ဒါကြောင့် ဒီနေ့ Christmas မှာ ကျမတို့ လာတဲ့အခါမှာ ကျမတို့တွေ အလာနဲ့အပြန်နဲ့ မတူဘူး။ Amen. Tua ahih ciangin ah Pasian hong ompih ahih manin ah i pai le i ciah hong kibang lo ding hi. ထူးခြားမှာဖြစ်တယ်။ Kilamdanna om ding hi. ယုံကြည်ပါသလား။ I um tek hia leh. Amen. ဒီနေ့မှာ မိသားစုတွေပေါ့နော် အသင်းတော်မှာ ဆရာမောင်ဘီနဲ့ ကျမတို့တွေ ဆုံတွေ့ခွင့်ရတယ်။ အရမ်းပဲ ဘုရားကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ Tun hi takah ko innkuan bangin hong nei in ah innkuanpihte tawh hong kimukha ka hih manun ah nakpi-in lungdam hi ung. ဒီနေ့မှာပေါ့နော် ဆရာက မိတ်ဆက်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးစကားပြောဖို့ ပြောတဲ့အခါမှာ ကျမရဲ့စိတ်ထဲမှာပေါ့နော် ဘာလေးက နှိုးဆော်မှုရှိလဲဆိုတဲ့အခါမှာ 133 ခုမြောက်သော ဆာလံကျမ်းထဲက အကြောင်းအရာလေးနဲ့ မိသားစုကို ခွန်အားပေးချင်တယ်။ Siama in tha tawm khat hong pia in cih, hong kiging in cih aw ka zak ciangin ah ka lungsim ah bang hong om pah hiam cih leh Late 133 sunga Pasian kammal ka sungah hong om hi. နှုတ်ကပတ်တော် ဘာပြောလဲဆိုတဲ့အခါမှာ ညီအစ်ကိုတို့သည် သဘောတူညီလျက် ပေါင်းဖော်တဲ့အလယ်မှာ မင်္ဂလာရှိတယ်တဲ့။ Tua Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh sanggamte kituahkhawmin a omkhop ciangin ah nakpi-in etlawm hi ci-in ah. Amen. အလွန်တင့်တယ်လျောက်ပတ်ပေ၏။ Tua takah etlawm mahmah uh hi ci-in ah kimu hi. အာရုန်ရဲ့ခေါင်းပေါ်မှာ လောင်းလျက် သူ၏မုန့်စိတ်တို့ကျ၍ နံ့သာဆီကဲ့သို့ ဖြစ်တယ်တဲ့။ Amen. Aaron i lutunga a kinilh sathau tawh kibang hi. အဲ့ဒီလိုမျိုး စည်းလုံးစွာဖြင့် နေတဲ့နေရာမှာ ဘုရားရဲ့မျက်မှောက်တော် ရှိတယ်တဲ့။ Amen. Tua bangin ah kipumkhat a i omkhopna ah Pasian i ompihna kimu hi. ဘုရားရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ စီးဆင်းတယ်လို့ ပြောတယ်။ Pasian i thupha tua munah luang hi. ကျမတို့ ဒီနေ့မှာ မိသားစုတွေ စည်းစည်းလုံးလုံးနဲ့ ခရစ်တော်ရဲ့ မွေးဖွားခြင်းကို ကျမတို့တွေ အတူတကွ ဆုံတွေ့တဲ့အရာမှာ စည်းလုံးခြင်းအရာမှာ ဘုရားရဲ့ မျက်မှောက်တော် စီးဆင်းသွားတာဖြစ်တယ်။ Tua ahih ciangin ah hih bangin ah innkuan lungsim nei in ah i kipumkhatna, i kithuhtuahna Pasian ompihna bek lo, Pasian i thupha tua munah luang hi. Amen. ဒါကြောင့် အသင်းတော်ကို ဘုရားက ဆက်လက်ကောင်းကြီးပေးဦးမှာဖြစ်တယ်။ Tua ahih ciangin ah Pasian in pawlpi thupha hong pia semsem ding hi. ကျမ အသင်းတော်လာတဲ့အခါတိုင်းမှာ တကယ်ကို နွေးထွေးတယ်။ တကယ်ကိုပဲ ကိုယ့်ရဲ့ မိသားစုအရင်းလိုကို ခံစားရတယ်။ Tua ahih ciang hih tak kong pai ciangin ah ka lung zong nuam, tua panin ah Pasian ompihna zong ngah mahmah ing. အဲဒါကြောင့်မလို့ မိသားစုအားလုံး ဘုရားရှင် ကောင်းကြီးပေးပါစေ။ ဒီ 133 ခုမြောက်သော ဆာလံလေးကို အမြဲတမ်း မှတ်ထားပေးပါလို့ ဒီနေ့ ခွန်အားပေးချင်တယ်။ Tua ahih ciangin ah lungdam mahmah ung. Nong phawk sim un ah Late 133na hong na phawk un ci-in ah tua hong tha hong pia nuam ing. ဘုရားရှင် ကောင်းကြီးပေးပါစေ။ Pasian in mimal kim thupha hong pia ta hen. Merry Christmas to you all. အားလုံးကို ဒီနေ့ပြန်တွေ့ရလို့ ဝမ်းသာတယ်။ I vekin ah kimu kik i hih manin ah nakpi-in lungdam ing. လက်ဆောင်ပေးတဲ့အချိန်မှာတော့ အရမ်းရယ်လွန်းလို့ ဗိုက်အရမ်းနာတယ်။ Letsong a kipiak laitakin nui lua mahmah ka hih manin ah ka gil bang na liang hi. ကျွန်တော်နားတော့ နားလည်ပါတယ်လို့။ A kigen teng tel kai maw. တကယ် ဘုရားက Christmas နေ့မှာ ပျော်ရွှင်ခွင့်ပေးတာဖြစ်တယ်။ Hih bangin ah Christmas lungdam bawl ni-ah hih bangin ah lungdamna Pasian in hong pia ahih manin ah nakpi-in i lungdam hi. ဖိတ်ခေါ်တဲ့ ဆရာကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ Hih takah hong sam siapa ahi zongin ah pawlpi mite tung nakpi-in lungdam ung. Reverend ဖြစ်သွားပြီလို့ ကြားတယ်။ လက်ခုပ်တီးပြီးတော့ ဂုဏ်ပြုရအောင်။ ကျွန်တော် သိက္ခာတော်ရဆရာတွေ အများကြီးတွေ့ဖူးပါတယ်။ Ken hih bangci ordain ngah maw sia tampi na mu ing. ဒါပေမဲ့ သိက္ခာရှိတဲ့ ဆရာတွေက ရှားတော့ရှားတယ်။ Bangci ding hiam cih leh သိက္ခာတော် ရ ဆရာ tampi mu ing, a tua kawmkal ah သိက္ခာ a nei sia tawm mahmah hi. ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ရှိတယ်။ ခင်ဗျားတို့ဆရာ သိက္ခာရှိတဲ့ဆရာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ No hi taka teikha nei sia nei kha na hih manin ah hampha mahmah hi uh teh. ကျွန်တော့်အကို ပြောတာတစ်ခုရှိတယ်။ Ka sanggampan khat hong gen ngei hi. သိက္ခာရဖို့ထက် ရိက္ခာရဖို့ လိုတယ်လို့ ပြောတယ်။ Teikha i ngah nadingin ah bangci hiam cih leh sum le pai neih kul hi. သူက စစ်တပ်ထဲမှာ နေထားတော့ ရိက္ခာဆိုတာကို သူ အရမ်းသိတာဖြစ်တယ်။ Amah hi galkap sungah om ahih manin ah bang kumpi huhna cih pen na thei mahmah hi. ဒါကြောင့် သိက္ခာနဲ့ရပြီးတော့ ရိက္ခာလည်းရရင် ပိုကောင်းပါတယ်လို့။ Tua ahih ciangin ah teikha lah pia un la, yeikha lah pia un. ဒီနေ့ အသင်းတော်ကပေးတဲ့ လက်ဆောင်တွေအတွက်လည်း အမြဲတမ်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ Ya pawlpi in letsong hong pia na hih manin ah nakpi in lungdam hi ung. ဒီအသင်းတော်မှာ လာတဲ့အခါမှာ ဘုရားမျက်မှောက်တော် လှုပ်ရှားခြင်း အမြဲခံစားရတယ်။ Hi takah kong pai ciangin ah Pasian ompihna ngah kha ka hih manin ah nakpi in lungdam hi ung. အသင်းတော်ပေါင်း မြောက်များစွာ ကမ္ဘာတစ်ဝန်းမှာ သွားပြီးပြီဖြစ်တယ်။ Kei gam tuamtuam ah ka zin kawikawi a, pawlpi tampi ka na phak khin hi. အဲ့ဒီထဲမှာ စည်းလုံးခြင်းရှိတဲ့ အသင်းတော်တွေ ဘုရား အသုံးပြုနေတယ်။ Tua pawlpi ka zinna tampi ah kipumkhatna a omna pawlpi ah Pasian nasepna tampi kimu hi. အတွေးအခေါ်တွေ တူချင်မှတူမယ်။ I ngaihsutnate kibang zong kibang kha lo thei. လုပ်ဆောင်ချက် တူချင်မှတူမယ်။ I sepziate kibang kha lo thei. ဒါပေမဲ့ လုပ်ဆောင်တဲ့သူအတွက် ယေရှုအတွက် လုပ်ဆောင်ဖို့ တူဖို့လိုတယ်။ Ahi hangin ah i sepna khempeuh pen Jesu a ahih ding thupi hi. ဒါကြောင့် ဒီနေ့မှာလည်း နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ အနည်းငယ် ခွန်အားယူရအောင်။ Tua ahih ciangin ah Pasian kammal tawh tawmkhat tha la khawm ni. ခဏလောက် ဆက်ကပ်အနံှချင်တယ်။ Thu ngen khawm ni. သန့်ရှင်းသောဘုရား၊ ဒီနှုတ်ကပတ်တော်ပေါ်မှာ ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးထားပြီးသား ဖြစ်တယ်ဆိုတာ ယုံကြည်တယ်။ နှလုံးသားအသီးသီးမှာ တိုးထိပြီးတော့ အသက်တာကို ထူးခြားတဲ့အခွင့်ပေးပါ။ လက်ဝါးအပ်နှံတဲ့အခါမှာ သခင်ယေရှုနာမ၌ ဆက်ကပ်ပါ၏အဖ။ အာမင်။ အာမင်။ လုကာ 19 ကို တစ်ချက်လောက် လှန်ပေးပါ။ လုကာ 19 သွားချင်ပါတယ်။ A muanmuan omna i takah na hihsak uh leh. 1 ကနေ 10 ကို ဖတ်ချင်ပါတယ်။ Luke chapter 19 verse 1 to 10။ ဇက်ခဲအကြောင်း ဒီနေ့မှာ ပြောမှာဖြစ်တယ်။ Luka a lian 19, a neu 1 panin ah a neu 10 kikawmkal, tua thu a diakin ah pai ding hi hang. Ken hong, i vekpi zak dingin hong sim ning. Jericho khua ah Jesu lut a, a paisuak dingin khuasung a nawk laitakin Zacchaeus a kici siahdong upa khat na om a, amah mihau khat ahi hi. Amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Ahi zongin amah mitom tuntom khat ahih manin mihon lakah a mu zo kei hi. Tua ahih manin amah na maitai a, Jesu a muh theih nadingin a tot nading lampi gei-a theithek kung tungah a na kah hi. Jesu tua mun a tun ciangin khuadak to a, ama kiangah, "Zakhai aw, manlangin hong kumsuk in, na innah tuzan kong tam ding hi," a ci hi. Tua ahih manin Zakhai zong hong kum mengmeng a, lungdam mahmahin a innah Jesu a tungsak hi. Hih thu a thei mi khempeuh phun uh a, "Mimawhpa innah a giak dingin Jesu a pai hi," a ci uh hi. Tua ciangin Zakhai dingin Topa kiangah, "Topa aw, ka neihsa a kim khat mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khatpeuh khemin a na ka laksak leh a zah li-in ka lohkik ding hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tuni-in hih innkuan in hotkhiatna a ngah hi. Hih mipa pen Abraham suan le khak zong hi lai hi. Bang hang hiam cihleh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin Mihing Tapa a hong pai ahi hi," a ci hi. ဇက်ခဲက အခွန်ခံ custom officer တစ်ယောက်ဖြစ်တယ်။ Zakhai i cih pen bang hiam cihleh siahdong khat hi. အကောက်ခွန်မှာ အလုပ်လုပ်ဖူးတဲ့လူ ရှိလား။ Siahdong zum ah nasem ngei na om hiam ci. မရှိဘူးဆိုရင်တော့ အကောက်ခွန်အကြောင်း နည်းနည်းပြောပြချင်တယ်။ I theih nadingin ah siahdongte nasep zia tawmkhat hong gen nuam ing. သူတို့မှာ ဘုရားပေးထားတဲ့ တာလင့်တစ်ခုရှိတယ်။ Siahdongte i siamna khat om hi. လုံးဝမရှက်ဘဲ တောင်းရဲတယ်။ Amau i talent pen bang hiam cihleh zum nei lo in ah mi tungah ngen ngam uh hi. ကျွန်တော်နဲ့ ဆရာမ မြန်မာပြည် ပြန်သွားတယ်။ Siama tawh Kawlgam ka ciah un ah. အဲ့ဒါနဲ့ အကောက်ခွန်သမားနဲ့ တွေ့တယ်။ Hih kaukhun, sum a dongdongte maw, tuate tawh ka kimu hi. ကျွန်တော်တို့ စာအုပ်ကိုကြည့်ပြီးတော့ နိုင်ငံခြားက ပြန်လာတယ်နော်လို့ ပြောတယ်။ Ka passport hong en in ah, gamdang panin ah hong ciah na hi uh ve maw ci-in ah hong gen hi. မုန့်လေးပါလေး မပါဘူးလားလို့ ပြောတယ်။ Moh hong puak lo maw ci-in hong dong lai uh hi. အဲ့ဒါ လေယာဉ်ပေါ်မှာ မုန့်သယ်လို့မရဘူးလို့ ပြောလိုက်တယ်။ Vanleng tungah moh kipua thei lo ci-in ka gen uh hi. အဲ့ဒါ ဘာပြောလဲဆိုတော့ ဒီမှာလည်း ဝယ်စားလို့ရတယ်လို့ ပြောတယ်။ Hih takah lei unla hong pia un ci-in hong gen beh lai hi. ပြန်ပြောလိုက်တယ်၊ မြန်မာငွေ မလဲထားဘူးလို့ ပြောလိုက်တယ်။ Ko zong Kawlgam sum in sum khek nai lo in ah, sum khek sa nei kei ung ci-in ka gen uh hi. ဘာပြောလဲဆိုတော့ ဒေါ်လာနဲ့လည်း ပေးရင်ရတယ်လို့ ပြောတယ်။ Dollar tawh zong kingah veve hi ci-in hong gen beh uh hi. ပြောချင်တာ လုံးဝမရှက်ဘူး။ Ka gen nop in a tua a ngente in zum lo in ah ngen ngam uh ka cih nopna hi. ဇက်ခဲလည်း အခွန်ခံတစ်ယောက်ဖြစ်တဲ့အခါမှာ လုံးဝရှက်တဲ့သဘော မရှိဘူး။ A tua mah bangin ah Zakhe pen siahdong khat hi in ah zum lo takin sum a ngen ngam pa hi. အရက်လည်း ပုတယ်လို့ ပြောတယ်။ Amah pen tun tom hi ci-in ah ကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေနဲ့ နည်းနည်းတူတယ်ထင်တယ်။ Zomi pawlkhat tawh kibang kha ding hi. အဲ့ဒါကြောင့် ဇိုမီးတွေကလည်း ငါတို့ အစ္စရေးမီးလို့ ပြောတာထင်တယ်နော်။ Zakhe tawh a kibang pawlkhat om ahih ciangin Zomite in zong Israel mite hi hang i cih cih tua hang hi kha ding hi. ဆိုတော့ သူ ယေရှုကို စိတ်ဝင်စားတယ်။ Zakhe in Jesu pen lunggulh mahmah hi. ယေရှုအကြောင်း သူ ခဏခဏ ကြားတယ်။ Jesu thu na zaza hi. ဒါနဲ့ သူ ဘယ်သူလဲဆိုတာ သူ တွေ့ချင်တယ်။ Ahi hangin kua hiam, Jesu kua hiam cih mu nuam hi. ဒါနဲ့ ဒါပေမဲ့ သူ့မှာ အားနည်းချက်ရှိတယ်။ Ahi hangin ah thanemna nei hi. သူ ပုတယ်။ A tun tom hi. လူအများကြီးရှိတော့ ယေရှုကို မမြင်နိုင်ဘူး။ Mi tam ahih manin ah Jesu mu thei lo hi. အဲ့ဒါနဲ့ သူ ကြိုးစားတယ်။ Tua panin aman hanciam hi. သင်္ဘောသဖန်းပင်ပေါ် တက်ပြီးတော့ ကြည့်တယ်။ Theithek kung tungah kahto hi. ဇက်ခဲကတော့ စပ်စုတယ်။ Zakhe pen bangci om mawkmawk lo khat hi. ယေရှု ဘယ်သူလဲဆိုတာ သူ သိချင်တယ်။ Jesu theih nuam mahmah hi. ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ရော ယေရှု ဘယ်သူလဲဆိုတာ သိချင်လား။ Ei mahmah in aw, en e Jesu i theih nop mahmahna i nei kha hiam? အသင်းတော်မှာ ကြီးပြီးတော့ ယေရှုမသိတဲ့သူတွေ အများကြီးရှိတယ်။ Biakinn sung pan khangto hi napi in ah Jesu a thei taktak lo tampi ki-om hi. အဖေအမေက ယုံကြည်သူဖြစ်ပေမဲ့ ယေရှုကို မသိချင်တဲ့လူ အများကြီးရှိတယ်။ Nu le pa thu um ahih hangin ah Jesu a thei taktak lo honkhat ki-om hi. ယေရှုအကြောင်း မကြားချင်တဲ့သူ ရှိတယ်။ Jesu thu a za nuam lo nangawn ki-om hi. ဒါပေမဲ့ လျစ်လျူရှုထားလို့တော့ မရဘူး။ Ahi hangin ah koih ziau ding, nusiat ziau ding hi lo hi. ဘာကြောင့်လဲဆိုတာ ပြောပြမယ်။ Bang hang hiam cih hong gen nuam ing. အချစ်သီချင်းတွေ အများကြီးရှိတယ်။ Ki-it kingaihna la tampi kiphuak hi. ဒါပေမဲ့ ယေရှုအကြောင်းရေးတဲ့ သီချင်း ပိုများတယ်။ Ahi hang Jesu itna la a kiphuak tamzaw hi. စာအုပ်တွေ အများကြီးရှိတယ်။ Laibu tampi kigelh hi. အဲ့ဒီထဲမှာ ယေရှုအကြောင်းရေးတဲ့ စာအုပ် အများဆုံးဖြစ်တယ်။ Laibu kigelh tampi lakah Jesu thu a kigelh tam penpen hi. လောကမှာ ရောင်းကောင်းတဲ့ စာအုပ်တွေ အများကြီးရှိတယ်။ Leitunga laibu a kizuak minthang tampi om hi. ဒါပေမဲ့ အရောင်းကောင်းဆုံးစာအုပ်က သမ္မာကျမ်းစာ ဖြစ်တယ်။ A kizuak a kikhawng tam penpen Lai Siangtho hi. ဒါကြောင့် ယေရှုအကြောင်း မသိချင်လို့ မရဘူး။ Tua ahih ciang Jesu thu theih nuam keng cih tawh khawl ziau ding hi thei lo hi. Shopping center သွားရင်လည်း ယေရှုသီချင်း ကြားနေရတယ်။ Vak in ah shopping center na pai leh zong Jesu thu za ding hi teh. Christmas ဆိုကတည်းက Christ for Mass လူသားအတွက် ခရစ်တော်ဆိုတာ ကြော်ငြာပြီးသားဖြစ်တယ်။ Christmas cih kammal mahmah in Khazih pen mite ading hi cih a deihna kammal ahih manin ah Jesu thu za ding hi teh. ဒါပေမဲ့ ယေရှုကို ဘယ်သူလဲဆိုတာ သိဖို့လိုတယ်။ Ahi hangin ah Jesu kua taktak hiam cih i theih ding kisam mahmah hi. ဒါကြောင့် ယေရှုကိုသိချင် နံပါတ် 1 တစ်ချက် လုပ်ဖို့လိုတယ်။ Tua ahih ciangin ah Jesu i theih nadingin ah a masa penpen in ah hih thu hong gen nuam ing. သခင်နဲ့တွေ့ဖို့ အတားအဆီးတွေ ဖယ်ရှားဖို့လိုတယ်။ Pasian tawh i kimuh nading hong dal khempeuh i lakkhiat kul hi. ဇက်ခဲက ဘယ်လိုခံစားလဲ။ Zakhe in bangci in ah na hih hiam cih leh, သူက အရပ်ပုခြင်းက သူ့ရဲ့အတားအဆီး ဖြစ်နေတယ်။ Ama i tuntom pen ama ading a dal, Jesu a muh nading a dal khat hi. ကိုယ့်ရဲ့အားနည်းချက်ကြောင့် သခင်ဆီမှာ တစ်ခါတလေ မသွားရဲဘူး။ Ama i thanemna hangin Jesu kiang na pai, na zuan lo hi. တချို့ အပြစ်များလွန်းလို့ ဘုရားကျောင်း မလာချင်တဲ့သူ ရှိတယ်။ Pawlkhatte mawh kisa uh ahih manin ah biakinn pai nuam lo uh hi. ဘာကြောင့်လဲဆို လူက အပြစ်လုပ်ရင် ဘုရားကို ကြောက်တယ်။ Bang hang hiam cih leh mawh i kisak ciangin ah Pasian kilau hi. အာဒံနဲ့ဧဝ အပြစ်လုပ်ပြီးတော့ ဘုရားလာတဲ့အချိန်မှာ ပုန်းနေကြတယ်လို့ ပြောတယ်။ Adam le Eva ten mawh a kisak ciangin ah kibu uh hi. ဒါပေမဲ့ သင်သိလား၊ သခင်ကိုတွေ့ဖို့ အဲ့ဒီအတားအဆီးတွေ ဖယ်ဖို့လိုတယ်။ Ahi hangin ah i phawk ding thu khat in Jesu tawh hong kimusak dingte i lakkhiat kul hi. ကိုယ့်အားနည်းချက်ကြောင့် မရှောင်ပါနဲ့။ I thanemna hangin Jesu muh hong khaktan ding ahih leh tua hemkhia ding hi hang. သင်အားနည်းလွန်းလို့ကို သူလာပေးတာ ဖြစ်တယ်။ Na thanem luat i mawhna, i mawh manin ah amah hong pai hi zaw hi. သင်အပြစ်ရှိလို့ကို သူ လာပေးတာဖြစ်တယ်။ Mimawh i hih manin ah amah hong pai hi zaw hi. သင်ပြည့်စုံရင် သူ လာစရာအကြောင်း လုံးဝ မရှိဘူး။ Mihoih, mi kicing ta kileng amah hong pai ding kisam lo hi. ဒါကြောင့် မပြည့်စုံရင်လည်း လာခဲ့ပါ ဘုရားဆီမှာ။ Tua hi ciangin ah kicing lo na kisak leh zong Jesu zuan in. ဝန်လေးရင်လည်း ဘုရားဆီမှာ လာခဲ့ပါ။ Na lunggim na vangik ahih leh zong Jesu na zuan in. ဝန်လေး၍ ပင်ပန်းသောသူအပေါင်း ငါ့ထံသို့ လာလော့။ ငါသည် ချမ်းသာပေးမယ်ဆိုတဲ့ ကတိပေးတဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ Lunggim vangik pua mite aw, ka kiangah hong pai in ci-in hong sam Jesu hi. ဒါကြောင့် အားနည်းချက်ကြောင့် ဘုရားဆီကနေ မသွားတာမျိုး မလုပ်ပါနဲ့။ ဘုရားဆီကို လာခဲ့ပါ။ Tua hi ciang thanemna nei ing na cih leh tua tawh Jesu kiang pan tai hi lo zaw in ah Jesu na zuatpih in. ဇက်ခဲကို တားဆီးတဲ့အရာ နောက်တစ်ခုရှိတယ်။ Zekhe Jesu tawh a kimuh nading a khaktan a dang khat om lai hi. တခြားမဟုတ်ဘူး၊ လူတွေ ပိတ်နေတယ်။ A dang hi lo in ah mi tampi in amah na dal hi. တခါလေ သင် ဘုရားဆီလာဖို့ ပိတ်နေတတ်တာ လူတွေ ဖြစ်နေတတ်တယ်။ Khat veivei ciang Pasian tawh i kinai nading hong dal pen mi hi kha thei hi. တချို့ အဲ့ဒီလူ ရှိရင်တော့ ငါ ဘုရားကျောင်း မသွားချင်ဘူးလို့ ခံစားရတဲ့ အချိန် ရှိလိမ့်မယ်။ Pawlkhat ten bang ci thei zel hiam cih leh tua nu tua pa om leh kei kikhawm kei ning ci-in ah khat veivei kici kha thei hi. တိုက်ဆိုင်ရင်တော့ ခွင့်လွှတ်ပါ။ A tua ci om, na om khak zenzen leh hong na maisak in. ဒါပေမဲ့ တခါလေ ကိုယ့်ကြောင့်လည်း ဖြစ်နေရင် ဒုက္ခပဲနော်။ သူ မလာတာ ကိုယ့်ကြောင့် ဖြစ်နေရင်လည်း ဒုက္ခပဲ။ Khat veivei ciang mi pawlkhat hong kikhop nop lohna ei hang zong hi kha thei hi. ဘုရားနဲ့ လူတွေ တွေ့မဲ့ထဲမှာ ကိုယ် ပိတ်နေရင်တော့ ဒုက္ခပဲ။ Khat veivei ciangin ah mite Pasian in a muh nading a khaktan i hih khak loh ding zong thupi hi. ဒါပေမဲ့ အဲ့လို ပိတ်နေတယ်ဆိုရင်လည်း ဘုရားဆီကို ကြိုးစားပြီး လာပါ။ Tua bangin hong khaktan ding a om khak zenzen leh zong phul tentan in ah Jesu na zuan in. ဇက်ခဲကတော့ သူ မမီတော့ သစ်ပင်ကို အားကိုးတယ်။ Zekhe in bang na hih hiam cih leh mi in khaktan ahih manin ah singkung tungah na kahto hi. ဒါကြောင့်မလို့ သင် မမီဘူးဆိုရင် သစ်တိုင်ဟာ အဖြေဖြစ်တယ်။ Tua hi ciangin ah hong khaktan a om leh nang a ding singlamteh pen a phi hi. အာမင်။ ကျွန်တော်တို့ မမီဘူးဆိုရင် ကားတိုင်က ကျွန်တော်တို့အတွက် အဖြေဖြစ်တယ်။ Tua hi ciangin ah ban lo na kisak, hong khaktan tam na kisak leh singlamteh beel in. ကျွန်တော်တို့ အားနည်းချက်အတွက် ကားတိုင်ဟာ ပြည့်စုံခြင်းဖြစ်တယ်။ Ei thanemna ah singlamteh pen ei a dingin a hoih pen hi. ဒါကြောင့် သခင်နဲ့ တွေ့ဖို့ နံပါတ် 1 အတားအဆီးတွေ ဖယ်ပါ။ Jesu tawh i kimuh nadingin ah hong khaktan khempeuh lakhia ding hi hang. အဲ့ဒါနဲ့ ဇက်ခဲက သစ်ပင်ပေါ် ရောက်နေပြီ။ Tua leh Zekhe pen singkung tungah hong kahto hi. သခင်ကလည်း အဲ့ဒီလမ်းမှာ ရောက်သွားတယ်။ Tua leh Jesu tua lam zuanin ah hong pai hi. အပေါ်ကြည့်ပြီးတော့ ဘာ ပြောလဲဆိုတော့ A tung ento in ah bang gen hiam cih leh, ဇက်ခဲ လို့ ခေါ်တယ်။ Singkung tunga om mipa mu in ah Zekhe aw ci-in ah sam hi. နံပါတ် 2 အချက် သင့်ကို နာမည်နဲ့တကွ သိတဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ Kong thapiak nop a nambat nihna in Jesu in na min in hong thei hi. Live မှာ ခဏခဏ ရေးပေးတဲ့ စကားရှိတယ်။ လူတွေ ရေးပေးတာ။ Comment လာပေးတဲ့ထဲမှာ အများဆုံး စကားရှိတယ်။ Hih Facebook tungah thu ka gen ciangin ah mi in bangci hong comment na maw, lai hong gelh pahpah pawlkhat om hi. နာမည်ခေါ်ပေးပါလို့ လာရေးတယ်။ Bangci pahpah hiam cih leh a min in, နာမည်ခေါ်ပေးတာ သူတို့ နာမည်။ Ka min un hong sam in, ka min un hong sam in ci-in ah hong ci zel uh hi. သူတို့ နာမည် ခေါ်ပေးလိုက်ရင် အရမ်းပျော်သွားတယ်။ Tua online tung panin ah tua Thangpu cih dan, Pauno cih dan i kisap ciangin ah amau na lungdam lua uh hi. လျင်ပူ ဆို အရမ်းပျော်သွားတယ်။ Lianpu bang ci leh amah na lungdam mahmah ding hi. ဆရာ David Kim က ခေါ်တယ်။ Sia David Kim Lianpu hong ci ahih ciangin ah ci-in ah amah na lungdam mahmah ding hi. ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ဘယ်သူမှ မဟုတ်ပါဘူး။ ဘာမှ မဟုတ်ပါဘူး ကျွန်တော်က။ Ahi hangin ah kei bangmah hi lo hing. အကယ်၍ Prime Minister တယောက်က လျင်ပူ လို့ ခေါ်ရင် ပိုပြီး အဓိပ္ပာယ်ရှိတယ်။ Ahi hangin ah i kumpipa'n Lianpu ci-in sam hi zenzen leh khiatna tampi nei hi. အဲ့ဒီထက် ပိုတာက စကြဝဠာကို ဖန်ဆင်းတဲ့ ဘုရားက လျင်ပူ လို့ ပြောရင် ဘယ်လောက် ခွန်အားရှိမလဲ။ Tua teng sangin van le lei a bawlpa'n Lianpu aw ci-in sam leh khiatna lianzaw lai hi. လူအားလုံး နာမည် ကျွန်တော် မသိပေမဲ့ သခင်က သင်တို့ အားလုံးကို နာမည်နဲ့ သိတာ။ Ken hih taka om khempeuh na min uh kong thei kei mah ding hi, ahi hang Pasian in na min in hong thei hi. ဇက်ခဲ လို မျိုး နာမည်ကျော်ကြား လူကြိုက်နည်းရင်လည်း ဘုရား သိတယ်။ Zekhe bangin ah, bangci a hoih loin minthang in ah hong it ding a om loh hang Pasian in na min in hong thei hi. ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ထင်ပါတယ်၊ အားလုံး နာမည်ကျော်ကြား လူကြိုက်များ မှာပါ။ Ahi hangin ah thei ing, na minthang hi leh min hong it ding hi. ဘုရား ကျွန်တော်တို့ နာမည်နဲ့သိတယ်ဆိုတဲ့အရာက ကျွန်တော်တို့အတွက် အင်မတန်မှကောင်းတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်။ Tua ahih ciangin ah Pasian i min mahmah tawh hong thei cih ciangin tua in i lungmuan mahmahna hi. နာမည်ပဲသိတာမဟုတ်ဘူး၊ ဆံပင်ဘယ်နှစ်ချောင်းရှိလဲဆိုတာ ရေတွက်တယ်လို့ ကျမ်းစာထဲမှာပြောတယ်နော်။ Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh Pasian i min hong thei bek hi lo in i samzang bangzah cih nangawn hong thei Pasian hi. ကျွန်တော်လည်း ကိုလျံပူ ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာသိတယ်။ Kei nangawn in Lianpu sammal bangzah om cih ka thei hi. တခြားလူတွေတော့ ကျွန်တော်မပြောနိုင်ဘူး။ A dangte a bel hong theihpih keng, Lianpu a bel thei ing ci. ကျွန်တော်ဂရုစိုက်တာကိုပြောတာပါ။ Bang hang hiam cih leh amah it ka hih ciang ahi. ဘုရား ကျွန်တော်တို့ဆံပင်ကို ရေတွက်တယ်နော်။ Pasian in i samzang thei hi, i samzang phazah thei hi. ဒီနေ့ ဆံပင်ဖြီးလိုက်လို့ ကျွတ်သွားရင်လည်း သူက minus ဆိုပြီးတော့ နုတ်ပေးလိုက်ပါ။ Zingsang kithawi lua in na sam a pulh khak zenzen leh zong Pasian nih pulh ei, thum pulh ei ci-in na ciamteh ding hi. ဇက်ခဲလို့ နာမည်ခေါ်လိုက်တယ်။ Jesu in tua mipa en in ah Zekhe aw ci-in ah sam hi. နံပါတ်သုံးချက်။ A thumna ah ဆင်းခဲ့ပါ။ Jesu in, come down. Jesu in Zekhe kiangah hong kumsuk in ci-in ah sam hi. နာမည်ခေါ်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ ပြောလိုက်တဲ့စကား ဆင်းလာခဲ့ပါလို့ ပြောတယ်။ A min a sap khit ciangah a gen pah thu in bang hiam cih leh hong kumsuk in cih kammal hi. ဘာအဓိပ္ပာယ်လဲဆိုတော့ ဇက်ခဲက သစ်ပင်ကို အားကိုးနေတာ။ Bang hangin ah Jesu in hong kumsuk in ci a hiam cih leh Zekhe in singkung belin om ahih man hi. ကျွန်တော်တို့လည်း ကိုယ်အားကိုးတတ်တဲ့အရာ ရှိတယ်။ Ei zong i belh bang hiam cih om tek kha ding hi. တချို့က ကိုယ့်ရဲ့အလုပ်ကို အားကိုးတယ်။ A pawlkhat in i nasep thupi sa hi hang. တချို့က ကိုယ့်ရဲ့ပညာရေးကို အားကိုးတယ်။ A pawlkhat in i pilna thupi sa hi hang. တချို့က ကိုယ့်ရဲ့ဥစ္စာပစ္စည်းပေါ်မှာ အားကိုးတယ်။ Pawlkhat in i hauhna thupi sa hi hang. တချို့က ကိုယ့်ရဲ့ကျွမ်းကျင်မှုပညာပေါ်မှာ အားကိုးတယ်။ Pawlkhat in i siamnate thupisak hi hang. အဲ့ဒီအပေါ်ကနေ ဘုရား တစ်ချိန်မှာ ဆင်းလာခိုင်းတတ်တယ်။ Jesu in bang ci hiam cih leh tuate kiang, tua na belhte kiang panin ah hong kumsuk in, hong kiniamkhiat suk in ci-in hong sam hi. ဘုရားနဲ့တွေ့ချင်တော့ ကိုယ့်ရဲ့ကျွမ်းကျင်မှုကနေ ဆင်းလာခဲ့ပါ။ Pasian tawh i kimuh nop leh i siamnate panin ah i kumkhiat kul hi. ဇက်ခဲသာ မဆင်းလာဘူးဆိုရင် သူ သခင်နဲ့ တွေ့ခွင့်ရမှာမဟုတ်ဘူး။ Zekhe singkung tung pan kumsuk lo hi leh Jesu tawh kimu cian lo ding hi. တချို့လူတွေ ဒီနေ့မှာ ကိုယ့်ရဲ့အားကိုးနေတဲ့အရာကနေ ဆင်းလာဖို့လိုတယ်။ Tua ahih ciangin ah tuni in pawlkhatte i belh i suan thupi i sakte panin ah i kumkhiat kul hi. ပညာရေးကို အားကိုးနေတယ်ဆို အဲ့ပညာရေးကနေ ဆင်းလာခဲ့ပါ။ Pilna thupisa lua na hih leh zong tua mun panin ah hong kumsuk in. ကျွန်တော်က ပညာရေးဆိုတဲ့ အပင်ပေါ်မှာပဲ နေချင်ခဲ့တဲ့သူ ဖြစ်တယ်။ Kei ka hih leh nidangin pilna thupi hi cih tu, singkung dawn a ana tu denden pa hi ing. အင်္ဂလန်မှာ ကျွန်တော် ဘွဲ့နှစ်ခု ယူခဲ့တယ်။ England panin ah buaih nih ngah ing. အဲ့ဒီတုန်းက ဘုရား ကျွန်တော့်ကို သုံးလို့မရဘူး။ Tua laitakin Pasian kei hong zang thei lo hi. ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဘုရားနဲ့ မတွေ့နိုင်ဘူး။ Bang hang hiam cih leh Pasian tawh kimu taktak lo hi ing. လူဖြူတွေကို ကျွန်တော် စာပြန်သင်ပေးတယ် ကျောင်းမှာ။ Tua hun laitakin ah mikangte lakah na sem in ah mikangte zong thu hilh hi ing. အဲ့ဒီအချိန်တုန်းကတော့ ကျွန်တော့်ကို စကားပြောဖို့လည်း ခက်တယ်။ Tua hun laitakin ah Pasian aw zong ka za kei hi. ကျွန်တော့်အတွက်ကတော့ ဘုရားအလုပ်ဆိုတာ လုံးဝမလုပ်ချင်တဲ့အရာ ဖြစ်တယ်။ Tua hun laitakin Pasian nasem ding cih pen ka ut loh pen khat hi. အလုပ်လုပ်ပြီးတော့ ဘုရားကျောင်းကို အလှူငွေထည့်မယ်၊ အဲ့လောက်ပဲ စဉ်းစားတယ်။ Tua hun laitakin ka ngaihsutna in bang hiam cih leh na sem ding, ka hih theih zahzah in biakinn ah sumpi khia ding cih ciang hi. Music စိတ်ဝင်စားတယ်၊ music နဲ့ ပါဝင်မယ်၊ အဲ့လောက်ပဲ စဉ်းစားတယ်။ Music uk ka hih manin ah ka hih theih tantan in ah music va tumsak ding cih ciang ngaihsun ing. အဲ့ဒီအရာကို ဘုရားက ကျွန်တော့်ကို ပြုပြင်တယ်။ Tua mun panin ah Pasian hong sek hi. ဘုရားက ဘာလုပ်ခိုင်းလဲဆိုတော့ Hillsong သွားတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော့်ကို အဲ့ဒီမှာ ကောင်းကောင်း ပညာပေးတယ်။ Pasian in ah Hillsong ah nasem in ka om laitakin Pasian tua mun panin ah hilhna tampi, sekna tampi hong neisak hi. ကျွန်တော် လူများကို ဂီတာပြန်သင်ပေး၊ music ပြန်သင်ပေးတဲ့သူက Hillsong ရောက်တဲ့အချိန်မှာ ကြိုးတွေပြန်ဆင်ရတဲ့အဆင့် ရောက်သွားတယ်။ Kei pen Hillsong ah ka kihel ma in ah mi khawng, music khawng hilh mi sia ka hi hi ci. Ahi a, Hillsong ka tun ciangin ah music a hilh siapa pen khau teng kai zel, khau teng ka khep zel hi. တစ်ပတ်လည်းမဟုတ်၊ တစ်လလည်းမဟုတ်၊ 6 လကြာသွားတယ်။ Kal khat bek hi kei, kha khat bek hi kei, kha guk sung tua bangin ah a ki-ut lo pen ka sem hi. ကိုယ့်နောက်မှာဝင်တဲ့လူက အရင်တီးသွားတယ်။ Ka nunga hong pai pawlkhat dingto in ah kei mun ah na tum uh hi. ဘုရားက ကျွန်တော့်ကို စကားပြောတယ်။ Tua laitakin Pasian hong hopih hi. အစေခံချင်တာလား၊ စင်ပေါ်တက်ချင်တာလား။ Keima na sem nuam na hiam, ahih kei leh stage tungah a kah nuam bek na hiam ci-in hong hopih hi. စင်ပေါ်တက်ပြီး အစေခံချင်တာ။ Topa aw, pulpit tung kah in nangma na sem nuam ing ci-in thu ka ngen hi. အဲ့လိုစိတ်ရှိရင် ဘုရားပြုပြင်လိမ့်မယ် သင်ကို။ Tua bang lungsim na neih leh Pasian hong sek lai ding hi. စိတ်ဓာတ်ကျတာ၊ မလုပ်ချင်တော့အောင် စိတ်ဓာတ်ကျတယ်။ Tua laitakin Topa na sep ning ci-in haksa ka sa lua hi. ဒါပေမဲ့ ဘုရားရဲ့ပြုပြင်ခြင်းထဲမှာလည်း ဘုရားရဲ့ချီးမြှောက်ခြင်းရှိတယ်။ Ahi hangin ah Pasian hong sek ciangin tua mun panin laptona hong kipan hi. ကျွမ်းကျင်မှုထဲကနေ ဆင်းလာခဲ့ရတယ်။ Ka siamna panin ah ka kiniamkhiat hi. လူတွေကတော့ ကျွမ်းကျင်ဖို့သင်ပါလို့ သင်တယ်။ Mihingte in ah siam in tua tua ci-in ah hong ပညာရေးတွေ လေ့လာပါ၊ များများလုပ်ပါလို့ သင်တယ်။ Pilna zong in hanciam in hong ci kha ding uh hi. ဘုရားကတော့ အဲ့ဒီဟာတွေထားပြီး ဆင်းလာပါလို့ ဇက်ခဲကို ပြောတယ်။ Pasian in Zekhe kiangah tuate nusia inla hong kumsuk in ci-in ah sam hi. တကယ်တော့ ဘုရားက ကျွန်တော်တို့ကိုလေ တောင်းတယ်ဆိုတာ သူ အများကြီး ပြန်ပေးချင်လို့ ဖြစ်တယ်။ A taktakin ah Pasian in hong kumsuk in ci-in hong sapna in bang hiam cih leh aman tamzaw geelna hong neihsak man hi. နောက်ဆုံး ကျွန်တော် ဆုံးဖြတ်လိုက်တယ်။ Tua leh ken khensatna khat ka nei hi. ကိုယ်တော့်ကို နောက်ကွယ်ကနေပဲ အစေခံရရင်လည်း okay တယ်လို့ ဆက်ကပ်တယ်။ Topa kuamah hong theih loin na na ka sep leh zong lungkim ing ci-in ah khensatna ka nei hi. အဲ့ဒါနဲ့ မကြာခင်မှာပဲ စင်ပေါ်မှာ တကယ်တီးခွင့်ရတယ်။ Tua zawh a sawt loin Pasian hong lamto in ah sin tungah ka din nading Topa in mun hong gelsak hi. ဒါပေမဲ့ စင်ပေါ်တက်တက်ချင်းမှာ lead မတီးရဘူး၊ rhythm ပြန်တီးရတယ်။ Ahi hangin ah sin tungah ka tun taktak ciang a masa in kei ut pen lead tum hi in ah, ahi hang lead tum kha nai lo in ah rhythm ka tum hi. တစ်ပတ်လာလဲ rhythm ပဲ။ Tu kal rhythm tum kha. နှစ်ပတ် rhythm ပဲ။ Kal nihna zong tua mah tum kha. တစ်လ rhythm. Kha khat hong cing ta tua mah tum kha. ဘုရားကို အစေခံတတ်ဖို့ ဘုရား rhythm မှန်အောင် သင်ပေးတာ။ Pasian in ama na hoih takin ka sep theih nadingin ah rhythm ka siam nading hong na sek na hi zaw hi. ဒါကြောင့် ဘုရားအတွက် ရင်ခုန်တဲ့ rhythm တွေ မှန်ဖို့လိုတယ်။ Tua ahih ciangin ah Pasian tawh i tonkhopna ama hong hopih dan i tel a i kalsuan theih ding thupi hi. ဒါကြောင့် ဘုရားက ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ကျွမ်းကျင်မှုတွေ တစ်ခါလေ ဖယ်ပေးတတ်တယ်။ Tua ahih ciangin Pasian khat veivei siam i kisaknate i nawlkhin theih ding hong deih hi. အဲ့ဒီအရာပြီးမှပဲ ပြန်ပြီးတော့ ဘုရားက ချီးမြှောက်ပေးတာ ဖြစ်တယ်။ Tua bangin ah hong sek khit ciangin aman hong lamto hi zaw hi. ဒါကြောင့်မလို့ ကျွမ်းကျင်မှုတွေကနေ ဆင်းလာခဲ့ပါ။ Tua ahih ciangin na siamna na belh khak leh tua mun panin ah hong kumsuk in. အဲ့နဲ့ သခင်ယေရှု အိမ်လာတည်းမယ်လို့ ဇက်ခဲကို ပြောလိုက်တယ်။ Tua leh Jesu in Zekhe kiangah bang ci hiam cih leh na inn ah kong tung ding hi ci-in ah gen hi. ဘယ်လောက်ပျော်မလဲ ကျွန်တော်တို့ဆိုရင်။ Tua bangin ah Jesu hong tung ding hi leh ei zong bangzah in lungdam ding i hiam? အဲ့ဒီ ဇက်ခဲအကြောင်း မတိုင်ခင်မှာ တခြားတစ်ယောက်အကြောင်း စိတ်ဝင်စားစရာရှိတယ်။ Tua Zekhe kong gen beh ma-in ah khat i thu hong gen pak nuam ing. အဲ့ဒီ ရှင်လုကာ 19 အရှေ့မှာ ရှင်လုကာ 18 ထဲက အကြောင်းအရာလေး ဖြစ်တယ်။ Luka a lian 18 sunga thu khat hong gen nuam ing. ဇက်ခဲလိုမျိုးပဲ ပိုက်ဆံချမ်းသာတဲ့ နောက်လူငယ်တစ်ယောက် ရှိတယ်။ Zekhe bangin a hau mahmah khangno khat thu hi takah kimu hi. သူက ချမ်းပဲချမ်းသာတာမဟုတ်၊ အာဏာလည်းရှိတဲ့သူ ဖြစ်တယ်။ Tua taka mi khat pen hau bek hi lo in ah, vang nei mahmah, thu nei mahmah khat hi. သခင်ယေရှုထံ သူလာတယ်။ Tua mipa khatvei Jesu kiangah hong pai hi. သခင်ယေရှုကို ဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ ကောင်းသောဆရာ၊ good teacher လို့ ပြောတယ်။ Tua tangvalpa in Jesu hong muh ciangin ah Jesu kiangah a hoih mahmah siapa aw ci-in ah hong sam hi. သခင်ယေရှုက ပြန်ပြောလိုက်တယ်၊ ဘာလို့ ငါ့ကို ကောင်းတယ်လို့ ပြောတာလဲ။ Tua leh Jesu in tua tangvalpa kiangah bang hang mi hoihpa hong ci na hiam ci-in ah dong hi. အဓိပ္ပာယ်က ဘုရားပဲ ကောင်းတာလို့ သူက ပြန်ဖြေတယ်။ Jesu i deihna in bang hiam cih leh a hoih cih ding Pasian bek hi ci-in ah တနည်းအားဖြင့် ဒီလူငယ်က သခင်ယေရှုကို ဘုရားဆိုတာကို သူလက်ခံတယ်၊ သိတယ်။ A nam khat ah hi takah kimu thei in bang hiam cih leh Jesu in, tua mipa in, tangvalpa in Jesu pen Pasian hi cih a theihna khat nei cih kimu thei hi. အဲ့မှာ သခင်ယေရှုက ပြန်ပြောတဲ့အရာလေးက ထူးဆန်းတယ်။ Ahi hang Jesu i dawnkikna lamdang mahmah hi. ငါ့နောက်လိုက်ချင် မင်းပစ္စည်းအားလုံး ရောင်းပြီး ဆင်းရဲသားကို ပေးလို့ ပြောလိုက်တယ်။ Tua leh Jesu in tua tangvalpa kiangah ka nung hong zui nuam taktak na hih leh na neih khempeuh zuak inla mizawngte pia inla tua panin ah ka nung hong zui in ci-in ah gen hi. အဓိပ္ပာယ်က ဘာလဲဆိုတော့ သူ အားကိုးနေတာ ချမ်းသာခြင်းဆိုတာကို ဘုရားကသိတယ်။ Bang hang hiam cih leh tangvalpa in pen ama i thupisak pen hauhna thupisak lua cih Jesu in a theih man hi. အဲဒါကြောင့် သူကနေ အဲ့ဒါတွေကို ဖယ်လိုက်မလားလို့ ပြောလိုက်တာ။ Tua leh Jesu in tua bangin a deihna pen tua hauhna nusia photphot inla tua pen hong zui in a cihnopna hi. ကျမ်းစာက ဘာပြောဆို စိတ်ပျက်ပြီးတော့ သူ ပြန်သွားတယ်။ Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh tua tangvalpa dah in ah ciah hi ci-in ah kigen hi. ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဂုဏ်ပကာသနတွေကနေ ဆင်းလာဖို့ လိုတယ်။ Tua ahih ciangin ah i hauhnate zong nusia a Jesu kiang i zuat theih ding thupi hi. ဒါပေမဲ့ ဇက်ခဲ သူ အရမ်းပျော်ပြီးတော့ သူ သခင်ယေရှုကို အိမ်မှာ ဧည့်ခံတယ်။ Tua leh Jesu in na inn ah hong tung ding a cih ciang amah zong lungdam lua in ah Jesu tawh a inn lam zuan in ciah uh hi. နံပါတ်လေးအချက်ကို ပြောချင်တယ်။ A lina Jesu tawh kimuh nading a nambat lina. အသက်တာ ပြောင်းလဲခြင်းမှာ သက်သေရှိတယ်။ Pianthakna i nuntakna kilamdanna teti i pan ding om hi. ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဇက်ခဲက ချက်ချင်း သခင်ယေရှုကို ပြောလိုက်တယ်။ Zekhe in Jesu kiangah a gen kician mahmah thu khat om hi. ပိုင်ဆိုင်မှု တစ်ဝက် အားလုံးကို ဆင်းရဲသားတွေ ပေးမယ်လို့ ပြောလိုက်တယ်။ Ka neih khempeuh a lang mizawngte ka pia ding hi ci-in ah Jesu mai-ah pulak pah hi. မတရားယူထားရင် လေးဆ ပြန်ပေးမယ်လို့ လည်း ပြောတယ်။ A man loin mi sum ka nget khak leh a zah li-in ka loh ding ci-in ah gen beh lai hi. သခင်ယေရှု နှလုံးသားထဲ ရောက်လာရင် ပေးကမ်းခြင်းက အလိုလို ဖြစ်လာတယ်။ Jesu i neih a i pianthak takpi leh piakkhiatna hong kipan hi. သခင်ယေရှု အိမ်မှာ လာလဲလာရော သူ့ရဲ့ နှလုံးသား အကုန်လုံး ပြောင်းလဲသွားတယ်။ Jesu Zekhe inn ah a tun ciangin ah Zekhe nuntakna hong kilamdang hi. ဇက်ခဲဆိုတဲ့ နာမည်လေးကို ရှင်းပြချင်တယ်။ Zekhe i cihcih i a khiatna tawm hong gen beh nuam lai ing. Pure စင်ကြယ်ခြင်းဆိုတဲ့ အဓိပ္ပာယ် ဖြစ်တယ်။ Zekhe i cih a khiatna pen siangtho cihna hi. စိတ်နှလုံး စင်ကြယ်တဲ့သူ မင်္ဂလာရှိတယ်လို့ ကျမ်းစာမှာ ပြောတယ်။ Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh lungsim siangthote thupha ngah hi ci-in ah Lai Siangtho in na gen hi. ထိုသူတို့ဟာ ဘုရားသခင်ကို မြင်ရမယ်လို့ ပြောတယ်။ Tua bang mite in Pasian mu ding uh hi ci-in ah na gen hi. တစ်နည်းအားဖြင့် ဇက်ခဲဟာ ဘုရားကို မြင်တွေ့ခွင့် ရသွားတယ်။ A nam khat ah Zekhe in Jesu Pasian mu hi. ဇက်ခဲကတော့ သူ့ နာမည်ကတော့ စင်ကြယ်ခြင်းဖြစ်ပေမဲ့ သူ့ အလုပ်ရပ်တွေ သူ လုပ်နေတဲ့ဟာ မစင်ကြယ်ဘူး။ Zekhe ama min ahih leh sianthona hi, ahi hangin ama gamtat zia, ama nuntak zia pen na siangtho lo hi. ဒါပေမဲ့ သခင်ယေရှု နှလုံးသားထဲ ရောက်လာတဲ့အခါမှာ သူ့ရဲ့ လုပ်ရပ်တွေ သူ့ နှလုံးသား စင်ကြယ်လာတယ်။ Ahi hangin ah a nuntakna taktak Jesu hong neih ciangin, hong pianthak ciangin a nuntakna hong siangtho hi. ဒါကြောင့်မလို့ အသီးကို ကြည့်ရင်တဲ့ အပင်ရဲ့ သဘောကို သိတယ်။ Tua ahih ciangin ah singgah a gah na et ciangin a kung bang hi ding hiam cih kithei thei hi. ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ အပင်တွေ့ပြီဆိုရင် ဒီအပင် ကောင်းတယ် ဒီအပင် မကောင်းဘူးဆိုတော့ ကျွန်တော် ချက်ချင်း ပြောနိုင်တယ်။ Tua ahih ciangin ah hih singkung hoih hi, hoih lo hi cih gen thei hi hang. ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ အသီး စားကြည့်ရင် ကျွန်တော်တို့က ပြောတာ။ A gah i nekna tungtawn pen ah bang kung, bang kung hoih cih kithei thei hi. ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ယုံကြည်သူ အသက်တာဟာလည်း ကိုယ့်ရဲ့ လုပ်ရပ်တွေမှာ အသီး ကောင်းတယ် ကိုယ့်ရဲ့ နှလုံးသား လှတယ်ဆိုတာကို ဘုရားက မြင်ချင်တယ်။ Tua ahih ciangin ah i Khristian nuntakna zong i gah tungtawn ah Pasian i hoihna a kilangsakte i hih ding thupi mahmah hi. ဒါပေမဲ့ တစ်ခု ပြောပြမယ် ကြိုးစားပြီးတော့ လုံးဝ မလုပ်နဲ့။ Ahi hangin ah nuntakna a gamtat hoih ding hi zong, gahkhia ding hi zong, hanciamte tan na hanciam kei un. ခရစ်တော်ကို အခွင့်ပေးဖို့ လိုတယ်။ Jesu na sam inla, Jesu mun na pia masa zaw un. ကျွန်တော် ငယ်ငယ်ကတည်းက ဘုရားကျောင်းမှာ ကြီးတဲ့သူ ဖြစ်တယ်။ Kei ka neu a kipanin ah biakinn panin ah a khangkhia khat hi ing. သေမယ်ဆိုရင် ကောင်းကင်သွားမယ်ဆိုတာ ငယ်ငယ်ကတည်းက စိတ်ထားမှုအပြည့်ရှိတယ်။ Ka neu a kipanin ah si leng vangam tung ding cih pen khamuang mahmah khat hi ing. ဒါပေမဲ့ ဘဝမှာ မကောင်းတဲ့ဟာတွေ အများကြီးလည်း ရှိနေပြန်တယ်။ Ahi hangin ah ka nuntakna a sia tampi ka sep ka thei hi. ကျွန်တော့် ငယ်သူငယ်ချင်းတွေကို သက်သေခံခိုင်းရင် သူတို့ အများကြီး ပြောလို့ရတယ်။ Ka lawmte kiangah kei thu hong gen vo cin gensak leng ka hoih lohna gen ding tampi om ding uh hi. သွားတော့ မမေးနဲ့နော်။ Tuate kiang va dong kei un ci. ဒါပေမဲ့ သူတို့ ပြောတဲ့အရာလေးတစ်ခု ထူးခြားတာ တွေ့ရတယ်။ Ahi hang ka lawmte in kei thu bang a gen khat kong gen nuam hi. နှစ်ပေါင်းများစွာကြာပြီး အခုပြန်တွေ့တော့ မင်းအရမ်းပြောင်းလဲသွားတယ်လို့ ပြောတယ်။ I kimuh loh sawtpi hi in tun i kimuh kik ciang na kilamdang ci ei hong ci ka lawm tampi om hi. ဟိုး ငါငယ်ကလေးက ပြောင်းလဲတာလို့ ပြန်ပြောတာ မဟုတ်ဘူးတဲ့။ Ka lawmte kei hi kei hi kei kei ka neu pek panin a piangthak hing ci a kikhel khin hing cin ka gen hi. ဘာကိုပြောချင်တာလဲ။ ကျွန်တော်တို့ အသက်တာမှာ ဘုရားကို အခွင့်ပေးတဲ့အခါမှာ ဘုရားပြုပြင်သွားတယ်။ Ka gen nop thu in bang hiam cih leh Jesu i saptak a Jesu i neih ciangin ah kilamdanna om takpi hi cih a gen nuam ka hi hi. လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ရှိလျှင် အသစ်ပြုပြင်သောသတ္တဝါဖြစ်၏။ ဟောင်းသောအရာတို့သည် ပြောင်းလဲ၍၊ ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် အသစ်ဖြစ်ကြပြီ။ A mi khatpeuh in Jesu a neih ciangin a luite bei in ah a thak suak in ah mi thak a suak hi ci-in ah Lai Siangtho in na gen hi. နောက်ဆုံးအချက်ကို ပြောမယ်။ A tawpna ah ka gen nop khat in သခင်ယေရှုလာတဲ့ အကြောင်းရင်းဟာ ပျောက်တဲ့သူတွေကို ရှာဖို့ဖြစ်တယ်။ Jesu leitung hong paina in a mangte zong dingin ah hong pai hi. ဒီနေ့ ဒီမှာလာတဲ့သူတွေ မပြည့်စုံတာ ကျွန်တော် နားလည်တယ်။ Hi takah hong pai kicin lohna tampi nei ding hi hang. ကျွန်တော်လည်း မပြည့်စုံတဲ့ထဲမှာ ပါတယ်။ Kei zong kicin lohna tampi nei ing. နေမကောင်းတဲ့သူအတွက် ဆရာဝန်က အရမ်းအရေးကြီးတယ်။ A dam lote adingin ah siavuan pen thupi mahmah hi. အပြစ်သားတွေအတွက် ဘုရား အရမ်းအရေးကြီးတယ်။ A kicing lo mimawhte adingin ah i Pasian pen thupi mahmah hi. ဒါကြောင့် မပြည့်စုံဘူးဆိုပြီးတော့ ဘုရားနဲ့ဝေးတာကို ပြေးဖို့မဟုတ်ဘူး၊ ဘုရားဆီကို သွားဖို့ဖြစ်တယ်။ Kicing keng mimawh hi ing ci-in ah Pasian tawh kigamlat ding hi lo in ah Pasian i zuat semsem ding hi zaw hi. ကျွန်တော်တို့ နှလုံးသားထဲမှာ ဘာတွေကို နေရာပေးနေလဲ။ Tua ahih ciangin ah i lungsim ah bang mun i pia lua kha hiam? ကျွန်တော် program တွေကို ကျွန်တော်တို့ နေရာပေးမိနေလား။ Khat veivei ciang i geelna tuamtuamte in i lungsim a luah lua kha hiam? ကျွန်တော် ဧဝံဂေလိ အစီအစဉ်တွေ လုပ်တာနဲ့ ကျွန်တော်တို့ busy နေလား။ Khat veivei Pasian nasep ding buai lua in a nasep ding i lungsim in a luah lua kha hiam? တကယ်တော့ ဘုရားက ကျွန်တော်တို့ နှလုံးသားကို ပြန်တံခါးခေါက်နေတယ်။ A taktakin Jesu in i lungsim kongkhak hong kiu den ahi hi. ဗျာဒိတ် 3:20 ထဲမှာ ငါသည် တံခါးရှေ့မှာ ရပ်၍ ခေါက်ယက်နေ၏လို့ ပြောတယ်။ Mangmuhna a lian 3 a neu 10na, na lungsim kongkhak kiu in ah ka om hi ci-in ah hong gen hi. တံခါးဖွင့်မယ်ဆိုရင် ငါ အတူလာပြီး စားချင်တယ်လို့ ပြောတယ်။ Na lungsim nong hon leh nang tawh kong teng ding a, nang tawh an ka ne khawm ding hi ci-in ah hong gen hi. အဲ့ဒီ ဗျာဒိတ် 3:20 က အသင်းတော်တွေကို ပြောတာ။ Tua Mangmuhna a lian 3 a neu 20 in pawlpite hong genna hi. တချို့အသင်းတော်မှာ ဘုရားက တံခါးပြန်ခေါက်ပြီး ဝင်နေရတယ်။ Pawlkhat pawlpite, pawlpi hi cici napi in ah Jesu in tua bang mite a kongkhak uh kiukiu lai hi. ဘုရားကို ကျွန်တော်တို့ အပြင်ထုတ်ထားတဲ့ အသင်းတော် မဖြစ်ပါစေနဲ့။ Pawlpi kikhawm ngeingai napi in Jesu a pualam ah a koihte hi na hi kei un. ကျွန်တော်တို့ မိသားစုထဲမှာ ယေရှု အပြင်ရောက်နေလို့တော့ မရဘူးနော်။ Pawlkhat innkuante in Pasian um mahmah ci napi in Jesu a pua ah na om thei hi. သူ တံခါးပြန်ခေါက်နေရတယ်။ Jesu in kong hong kiukiu ahi, hi kha thei hi. ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ နှလုံးသားကို သူ တံခါးခေါက်လိုက်မယ်။ Aman i lungsim kongkhak hong kiu ahi hi. ကျွန်တော် နှလုံးသားထဲမှာ ကိုရီးယားကားတွေ ပြည့်နေလား မသိဘူး။ I lungsim sungah Korea ka bekbek a na om kha ahi hiam? Facebook တွေများ အရမ်းပြည့်နေလား မသိဘူး။ Facebook tawh a na kidim lua kha hiam? Shopping တွေနဲ့ အရမ်းပြည့်နေလား မသိဘူး။ Shopping vai bekbek ngaihsunsun kha i hi hiam? Amazon တွေနဲ့ အရမ်းပြည့်နေလား မသိဘူး။ ဘာနဲ့ပဲပြည့်ပြည့် ဒီနေ့မှာ သခင်ကို ပြန်နေရာပေးရအောင်။ I lungsim ah bang tawh a kidim ahi kha phial zongin ah tunin Jesu mun pia kik ding hi hang. ဒီနေ့ ကျွန်ုပ်စိတ်ထဲမှာ ကိုယ်တော့်ကို နေရာပေးတယ်ဆိုတဲ့ သီချင်းကို ကျွန်တော်တို့ ပြန်ဆိုချင်တယ်။ အားလုံး ကျေးဇူးပြု၍ မတ်တတ်ရပ်ပေးပါဦး။ I vekpi in ah dingto nin, Topa ka lungsim ah mun kong pia nuam hi cih tua la sa khawm in ah thu ngen khawm ding hi hang. ကိုယ့်ရဲ့ အသက်တာကို ဒီနေ့ ပြန်လည်ဆက်ကပ်ရအောင်။ I nuntakna khat vei ki-ap khawm ding hi hang. ကျွန်တော် နှလုံးသားထဲမှာ ဘာနေရာပေးလဲဆိုတာ ကျွန်တော် မသိပေမဲ့ သင်သိတယ်၊ ဘုရားသိတယ်။ I lungsim sungah bang om hiam cih leh, bang om takpi a bangin i lungsim hong luah hiam cih pen nang zong na thei a, Pasian in zong thei hi. လောကရဲ့ ပျက်စီးတဲ့အရာတွေအတွက် နေရာမပေးရအောင်။ Leitung nate tawh a kisia thei nate mun pia lo lo ding hi hang. ဒီနေ့ ဇက်ခဲကို ဘုရားပြောတယ်၊ ဆင်းခဲ့ပါ။ Pasian in, Jesu in Zekhe kiangah hong kumsuk in ci-in ah sam hi. ကျွန်တော်တို့လည်း ဘုရားကလေ ကျွန်တော်တို့ မာနပေါ်ကနေ ဆင်းလာဖို့ ဘုရားလိုတော်ရှိတယ်။ Jesu in eite zong na kiphatsakna panin ah hong kumsuk in ci-in ah hong sam hi. ဒီနေ့ ဘုရားနဲ့တွေ့ချင်တော့ နှိမ့်ချဖို့လိုတယ်။ Jesu tawh i kimuh theih nadingin ah kiniamkhiat ding thupi mahmah hi. ဘုရားနဲ့တွေ့တဲ့လူတွေက အမြဲတမ်း စိတ်နှလုံးစင်ကြယ်တဲ့သူ ဖြစ်တယ်။ Pasian tawh a kimute ahih leh lungsim siangtho neite hi. ဒါကြောင့် ဒီသီချင်း chorus ပဲ ကျွန်တော်တို့ ခဏခဏ အကြိမ်ကြိမ် များများဆိုပြီး၊ အဲ့ဒီဆိုနေတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ နှလုံးသားထဲမှာ ဘုရားနေရာမရှိနိုင်တဲ့အရာတွေကို ကိုယ့်ရဲ့အသက်တာမှာ ဖယ်ထုတ်ရအောင်။ Hih la i sak kawmkawm in ah, i sak kawmkawm in ah na lungsim ah Pasian tawh na kigamlatna, na lungsim hong luah thute na lakhia inla, na hawlkhia inla, Jesu na sam in. Na lungsim sung hong om in, nang a ding hong na om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Ma lungsim sung hong om နှလုံးသားတွေ ဖွင့်ပြီးတော့ ဘုရားထံမှာ လာခဲ့ပါ။ အရှိကို အရှိတိုင်း ဘုရား လက်ခံတယ်။ ကျွန်တော် ဆုတောင်းပေးချင်တယ်။ ကျွန်တော် နှလုံးသားထဲမှာ ဘုရားကို နေရာပေးချင်တဲ့သူ အရှေ့မှာ ထွက်လာခဲ့ပါ။ ကျွန်တော် ဆုတောင်းပေးမယ်။ Thu hong ngetsak nuam hing. Jesu ka lungsim ah mun pia thak nuam hing. Jesu ka lungsim ah sam nuam hing a cite hehpihna tawh a mai-ah hong pai phei un. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Keima lungsim ah Lungsim sung hong om in, nang a ding omna om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. ဘုရားရဲ့ မျက်မှောက်တော် ဒီမှာ ရှိနေတယ်။ Pasian ei, Kha Siangtho in eite lakah na sem hi. ကျွန်တော် နှလုံးသားထဲမှာ ရှိနေတဲ့အရာတွေ ဘုရား မြင်တယ်။ ဘုရား မြင်တယ်။ I lungsim a omte Pasian hong mu hi. ဇက်ခဲလိုပဲ တစ်ခါတလေမှာ ရိုးသားဖို့ လိုတယ်။ Zekhe mah bangin Topa kong kisam hi i cih lungsim siangtho i neih ding thupi hi. အပြစ်များရင်တောင်မှ ဘုရားဆီ လာဖို့ မရှက်ပါနဲ့။ Mawh, kei mawh nei lua ing na cih khak zenzen le zong Topa na kiangah hong zuan ing ci ngam lel in. ဘုရားက နှလုံးသားကို ကြည့်သော ဘုရား ဖြစ်တယ်။ Pasian in na lungsim hong mu hi, na lungtang hong mu hi. ဒါကြောင့် ဒီနေ့ ဘာတွေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ နေရာပေးနေလဲ။ En i lungsim sungah bang mun tam pia lua kha i hi hiam kidong ni. ဒီနေ့ ဘုရားကလွဲလို့ တခြားအရာ နေရာပေးနေရင် ဘုရား အလုပ်လုပ်လို့ မရဘူး။ Pasian lo a dangte in i lungsim hong luah luat khak leh Pasian in na sem thei lo hi. မလေးရှားတုန်းက ဘုရားနဲ့ အရမ်းနီးတယ်။ Malaysia na om lai in ah Pasian tawh kinai mahmah kha mah ding hi teh. ဘုရားက ပြန်ပြောတယ်၊ အဲ့ဒီအချိန်ကို သူ တအားသတိရတယ်လို့ ပြောနေတယ်။ Pasian in tua hun a kong kinai bangin hong kinai kik nuam ing ci-in ah pawlkhatte hong hopih nuam hi. တချို့လူတွေ ညသန်းခေါင် ဘုရားကျောင်း သွားရမယ်ဆိုလည်း သွားတယ်၊ အဲ့ဒီတုန်းက။ Malaysia i om laitakin i haksat laitakin zan kim lai-in biakinn pai ding ci leh zong a pai pawlkhat ki-om hi. အဲ့ဒီရဲ့ တောက်လောင်ခြင်းမျိုး ဘုရား ဒီနေ့မှလည်း ပြန်ရှိစေချင်တယ်။ Tua lai-a a kuang meite Pasian hong kuangsak kik nuam hi. ဝိညာဉ်တော်အရှိန်ကို မငြိမ်းစေပါနဲ့။ Kha Siangtho nasepna khawlsak lo ding hi hang. ဝိညာဉ်တော်အရှိန်ကို မငြိမ်းစေပါနဲ့။ Kha Siangtho nasepnate khawlsak lo ding hi hang. ဘုရားရဲ့ ဝိညာဉ်တော် အခွင့်ပေးရအောင်။ တောင်းပန်ရအောင်။ Kha Siangtho mun pia ding hi hang. I vekin Kha Siangtho sam in ah mun pia ding hi hang. Australia ရောက်တာ ကောင်းကင်နိုင်ငံရောက်တာ မဟုတ်ဘူး။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်တို့ အသက်တာတွေကို ပြန်လည်အပ်နှံပါဦး။ Lord, ကိုယ်တော်ရဲ့ ဘုရားရဲ့ ဝိညာဉ်တော်မီးကို လုံးဝ အရှိန်မငြိမ်းစေပါနဲ့။ Kha Siangtho mei mitsak kei in. ဘုရားအလုပ်လုပ်လို့ရတာဟာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ နှလုံးသားနဲ့ တိုးဝင်တဲ့အချိန်မှာပဲ ဖြစ်တယ်။ I lungsim takpi tawh Pasian kiang i zuat ciangin Pasian in na sem hi. နှလုံးသားထဲမှာ ဘုရားပေးတဲ့ ကောင်းကြီးတွေနဲ့ ဘုရားနဲ့ မလဲပါနဲ့ မိတ်ဆွေ။ Thuphate hangin Pasian tawh na kinaih nading khek kei in. ဒီအသင်းတော်မှာ ဘုရားက ဘုရင်ဖြစ်တယ်ဆိုရင် ကိုယ်ပိုင်အသင်းတော်လည်း ဘုရားပေးမယ်။ Hih munah Jesu kumpi ahih nak leh Pasian in biakinnte ahi zongin a kisamte hong sik ding hi. တကယ်လိုအပ်တာ ကျွန်တော်တို့နှလုံးထဲမှာ ခရစ်တော်ရှိဖို့ ဖြစ်တယ်။ A thupi penpen hi i lungtang sungah, i lungsim sungah Jesu i neih takpi ding a thupi pen hi zaw hi. တချို့လူတွေရဲ့ နှလုံးသားကို ဘုရား ဒီနေ့အထိ ခေါက်နေဆဲဖြစ်တယ်။ Pawlkhatte tuni dongin ah Jesu in na kongkhak, na lungsim kongkhak kiu in ah hong ngak hi. အချိန်သိပ်မကျန်တော့ဘူး မိတ်ဆွေ။ A hun tam nawn lo hi sanggamte aw. ဘုရားပြန်လာတော့မယ့်အချိန် တအားနီးနေပြီ။ Jesu hong pai dek ta ding hi. သင့်ကို ကျန်ခဲ့တဲ့ထဲမှာ မတွေ့ချင်ဘူး။ A kinusiate lakah na kihel loh ding Jesu in hong deih hi. ဘုရားက သင့်ကို အိမ်တော်ခေါ်သွားချင်တယ်။ Jesu in amah tawh a omkhawm, a mangkhawm dingin hong sam nuam hi. နောက်ဆုံးသောကာလရဲ့ နောက်ဆုံးသောအပိုင်းထဲမှာ သင်နဲ့ကျွန်တော် ရှိနေတယ်။ Hun tawpna i a tawpna lamah a om ta hi hang. အဲ့ဒီအချိန်မှာ ဘုရားက သင့်ကို အခုအချိန်မှာ စကားပြောနေပြီ။ Kha Siangtho in hong hopih nuam hi. Be ready. Na kiging nai hiam, na lungsim na kihong nai hiam? Jesus said, "I'm coming soon." Jesu in kong pai dek ta ding hi, kong pai mahmah ta ding hi, Very soon. Kong pai ta ding hi, ci-in hong hopih hi. You need to be ready. Kigingkholh ding thupi mahmah hi. We are playing church. Stop playing church. Biakinn kikhawmkhawm bek hi nawn lo ding hi hang. Start worshiping Him. Amah bia in ah amah lungsimte pia ding hi hang. ကိုယ်တော် ဒီသင်္ဘောပေါ်မှာ ဘုရားရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းကို ကျွန်တော်မြင်ရလို့ ကျေးဇူးတင်တယ်။ Topa, nong ompihnate hangin lungdam ung. ကိုယ်တော်ရဲ့ မျက်မှောက်တော်ကို ဆက်လက်ပြီးတော့ ဒီအသင်းတော်ပေါ်မှာ အမြဲတမ်းရှိနေပါမည်အကြောင်း ဆုတောင်းပေးတယ်။ Nong ompihnate hong tatsak, hong tatsak kenla, hih munah nong ompihnate hong musak denden cin, ci-in ah thu kong ngen uh hi. ဘုရားပြုမယ့်အရာတွေ အားလုံးအတွက်လည်း ကြိုတင်ပြီးတော့ ကျေးဇူးတင်တယ်။ Topa, nong sep ding na lianpite hangin zong lungdam kong ko khol uh hi. ဒီခရစ်စမတ်ဟာ ထူးခြားတဲ့ ခရစ်စမတ်ဖြစ်စေပါ။ Hih Christmas a ngeingei bang lo in ah, a la kilamdang den thupha nangman hong piaksak ngiat in. ကျွန်တော်တို့နှလုံးသားထဲမှာ ကိုယ်တော်လာပါ။ Ka lungsim sungah nangmah hong teng in. ကိုယ်တော့်ကို သခင်နေရာမှာ ထားပါတယ်။ Topa mun dingah nang mun hong nei in. ယေရှုနာမ၌ ဆက်ကပ်အနံှ ဆုတောင်းပါ၏။ Jesu min tawh hih teng kong ngen uh hi. Amen. Amen.